Manera bos por wak mi tras, awe nos tin nos prome torneo ku nos ta organisando despues di basta tempu. Esaki ta prome biaha nos ta tene un tipo di torneo asina, e yama Good Vibes Pickleball Tournament. Ta un torneo chikito ku nos ta tene pa wak kon kos ta bai, ya ku ta prome biaha pa e bond nobo, ami komo president tambe. Nos ta hopi kontento ku e resultadonan, kon hende a bin. Ainda tin mas hende ta biniendo pa wak tambe. Anto bra, ya, nos ta purba di engradesé es deporte ku ta ei desde 2009 na Aruba, pero ultimo dos añanan a bira mas grandi. I ya, purbando djis di krese, nos tin hopi turista tambe ta bin hunga. So tur dia nos ta haña mensahe, so nos ta hopi hopi agradesido kon tur kos ta bayendo. E deporte aki, manera mi a kere bisa, na 2009 el a el a wòrdu introdusí na Aruba. Si mi no ta era oktober 2009. Ami mes tin tres aña hungando. Mi haña esei dje na 2016, pero e deporte aki ta un deporte mundialmente ta grandi. Pa 2032 nan ta probando, e ta den proseso kaba pa bira un deporte olímpiko. Tambe tin e Kopa Mundial, kual mi ke anunsiá di biaha ta Aruba a kabi wòrdu invitá resientemente pa bai representá pa promé bia den historia la e Kopa Mundial di Pickleball ku ta la Lima, Peru 26 ku 27 di òktober e aña aki. Anto bra lo duna mas informashon di esei, pero e ta bai ta great pasobra nunka e no a pasa kinanan. Pero e ta un deporte ku tur pa tur edat, tur hende por hunga, tur nivel tin. Anto kua pais ku bo bai nan tine. E raket ta bo tin diferente tipo, bo tin carbon fiber, bo tin di fiberglass, bo tin hopi tipo di paddles. E ta depende di kada hungador, bo tin paddle ku diferente forma tambe, bo tin paddlenan ku hendelnan mas largo, kòrtiko. E ta depende ki tipo di hungador bo ta. No, anto e ora bo ta wak ki paddle ta pas mas. Anto bra e bala ta un bala di plastic bera, ta mare un wiffle ball mare nan ta bisa, bo tin indoor, bo tin outdoor. E indoor tin 24 buraco den dje, e outdoor tin 40, door bo ta hunga den biento. Pero na Aruba mes por ripara nos ta hungando paden, tin canchanan na Aruba pafo, cierto camindanan, pero ki ta pasa Aruba tin hopi biento, so preferi e ta preferibel pa hunga e paden, pasobra biento ta hunga hopi ke bala. Den total nos haya 30 participante. Por a haya mas, pero dor ku e ta kai den vakansi, tin basta di nan tin vakansi, so nan no por a make it, tin a leshoná hasiendo otro kosnan. Anto pa p'esei, pero nos ta hopi kontento asina mes ku e kantidat di hende ku nos a haya, pasobra ta un chikito, ta mas ku nos a spera, nos keda djis purb'é i siguramente nos ta bai wak si nos por organisá otro ku lo ta mas grandi, pasobra nos ke purba di trese spòrt Mas den media, mas na Aruba y pa hende internacionalmente tambe bin participa anto pra yuda nos engrandece e deporte cu den futuro nos por tin un torneo grandi tambe ki na Aruba.